alilaw, ti inda ibagbaga, nagadun iti rumor, relihiyon akunada. Adaag ko na isupot no ti sektada, gaputi relihiyon adda panagduduma. Diyak na adakes ti relihiyon, ngem alwadang adadat mangiyaw awan. Biblia kuma iti ina na kay basara, awan iti suro ken ina nagkurangan. Ni Jesus laeng ti putno adalan, ni Jesus laeng iti mangisalakan. Ti relihiyon di dakanto pulos a maisalakan, napudno a pamati iti kapatgan. Gaput ayat ti Diyos iti sangalubungan, inted na ti anak na tapong basol tay mapakawan. No awatem ni Jesus di tapuso, saan kanto mapukaw at dabiyag bunga agnanayon. Ni Jesus laeng ti putno adalan, ni Jesus laeng iti mangisalakan. Ti relihiyon di dakanto pulos a maisalakan, napudno a pamati iti kapatgan. Ni Apo Diyos ayaten na ti iglesia, amamati ken Jesus agbyag iti sasauna. Ni Jesus ket nagungan tapnon ina ipanamnaman, adabiyag nga agnanayon ken namnamat panagsublina. Ni Jesus laeng ti putno adalan, ni Jesus laeng iti mangisalakan. Ti relihiyon di dakanto pulos a maisalakan, napudno a pamati iti kapatgan. Napudno a pamati iti kapatgan.